Chin Connection le thlir ngaitu, duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini June ni 4, 2024, tlawngkai ni hnih zan lam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl tla cu Tidim khuapi ah kahdavawknak a suak ih inn an ur bet. Ralhrang pawl in MySpace lawng mipi an hmanter tum. Gaza hmunram kahdavawknak colh ding a fiang hrih lo. Russia pawl ih air defense missile system an kap puak ti pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak ding kan lo sawm. Tidim khuapi ah kahdavawknak a suak ih inn an ur bet. Chin ramkulh Tidim khuapi sungah June ni 4 zinglam khuavang hrawngah ralthuampi le meithal puak awn theih ding a um rero. Puak awn pawl a um rero hnuah zinglam nai 10 hrawng ihsin ralhrang pawl in Tidim khuapi sung ih mipi umnak inn an ur bet, tiah Tidim khuapi kiangkap ih ral a tlantu pawl in an sim. Tidim khuapi sungah kahdavawknak zarh khat lenglo sung a um ih khuapi sung ih um mipi 13,000 pawl cu sahimnak hawl in ral an tlan, tiah theih a si. Ralhrang pawl in Tidim khuapi sung ih mipi umnak inn an ur rero ruangah May ni 27 ihsin June ni 4 tiangah khuasung mipi pawl ih umnak inn 50 lenglo a kang zo. Cu lawng si loin hi kahdavawknak sungah mawh nei lo khuasung mipi minung pali an thih hleiah minung 10 in hriamhma an ngah, tiah hliakhlaitu pawl in an sim. Chin ramkulh Tidim khuapi lak kahdavawknak tla cu Chin Brotherhood sungtel a simi PDF Zoland le CNDF mipi ralkap ṭangkhawm pawl ih an rak kahmi a si. Tidim khuapi lak kahdavawknak tla cu a liamcia May ni 26 zan lam ihsin ralhrang kahdonak hram an rak thok ih May ni 27 ah ralhrang umhmun khuarnak hrekkhat khal an rak laksak thei. Kap hnih kahdavawknak sungah ralhrang pawl in mawh nei lo khuasung mipi pawl ih umnak inn an ur rero ruangah ralhrang kahdonak a tuahtu PDF Zoland, CNDF mipi ralkap pawl in kahdonak an rak colhsan lawk hnuah June thla thok ihsin a thupteng kahdonak an rak fehpi sal. Ralhrang pawl cun June ni 1 le June ni 4 khalah khuasung mipi umnak inn an ur sal. Mipi ralkap pawl cun Tidim khuapi lak kahdonak tla cu pehzom in fehpi loin a caan caan lawngah kahdonak an rak fehpi. Hi thu thawn pehpar aw in CNA ralkap pawl cun Tidim khuapi lak kahdonak ah inn 10 ve a si ahcun ziangtik lai khalah kan man ringring, Tidim khuapi kiangkap khalah kan um ringring. Chin Brotherhood pawl in hi ralhrang kahdonak ih inn 10 ve a si ahcun kannih lam cu kan man ringring, tiah CNA ih thusimnak nei theitu pakhat Salai Htet Ni in a sim. Ralhrang pawl in MySpace lawng mipi an hmanter tum. Myanmar ralhrang pawl cu nikhat hnu nikhat sunzatlaknak an pan vingvo ih tingaihnak thei lo ah lamzin a phunphun an hawl rero. Cuvekin an ralkap thazaang khal an daih awk nawn lo ruangah mino tampi lo thei loin ralkap ṭuan dingah an kai rero. Tuidim hmanah ralkap thazaang le mino tampi kaih an duh tawk nawn lo ih Kawlram sung ih an hmanmi online thawn hnaṭuannak pehtlaih awknak pawl khal a phih an tum rero. An thuanthu siava pawl khui hman ih thehdarh an duh lo ruangah lamzin a phunphun an hawl. Cuvekin VPN hmangin Facebook hman theinak tla cu May ni 30 ah ralhrang pawl in hlawhsam zetin an rak phit thawk. Hi VPN phihnak sung ih hmaihruaitu pawl tla cu pehtlaihnak minister bawmtu Brigadier General Lu Mun a si ih Colonel Tiha Min Thun, Moscot Company in Dr. Wei Chaw le China thiamsang pawl komkhawm aw in hna an rak ṭuan tlang tiah theih a si. VPN phihnak ding hrangah Secure Gateway, SWG an hmang. VPN phihnak ah ṭuanvo latu company tla cu Moscot Technologies Telecommunication a si. MTT company neitu Dr. Wei Chaw cu Barbic Beer Company dintu pakhat a si hleiah construction company le si company neitu a si. Cuhleiah ralhrang hotu Min Aung Hlaing sungkua thawn a naihniam awmi an si thu theih a si. Moscot Technologies Telecommunication pawl in VPN phihnak hna SWG project an hmuh in Yangon khuapi ah MyNet timi hmin in internet service an tuah. Cuhleiah Media 3 company hmin khal in hna an ṭuan tlang thu theih a si. Ralhrang pawl in VPN an phihnak a ruang tla cu Myanmar ah Facebook, Instagram, WhatsApp le Twitter, X pawl phih thluh an duh ruangah a si. VPN phihnak hnaṭuannak sungah a thupi bik ih a bawmtu tla cu China an si ih Moscot Technologies Telecommunication China ih thiamsang le engineer 13 khal an cah. Ralhrang pawl in a hlan ihsin VPN phih an rak tum rero zo nain an hlawhtling lo. Asinain May ni 30 ah malte hlawhtlinnak an hmu. Tui dinhmun khalah a zaten an duhdan vek ih an phih thei hrih lo thu theih a si. A liamcia February ni 12 ah VPN phihnak an hman dingmi Secure Gateway cu install an tuah zo nain an ṭulmi thilri a thlen lo ruangah ralkap ni March ni 27 ah hnaṭuan thok dingin tumtahnak an nei. Asinain thilri hman ding an neih lo ruangah zianghman ṭuan thiam lo ih an um thu theih a si. Tui dinhmun ah VPN an phihnak a thok lawng a si lai ruangah an phih thei hrih lomi tampi a um lai. Ralhrang pawl in an tumtah vekin VPN an phih a si ahcun Facebook hman theih a si nawn lo ding ih anmah ralhrang pawl in an tuah reromi MySpace timi application lawng mipi pawl ih an hman ding thu an thusuahmi sungah an tarlang. Gaza hmunram kahdoawknak colh ding a fiang hrih lo. Hamas ralthuam kai misual ral pawl thawn kan doawknak le nasa zet ih kan buainak pawl hi hmailam ah ziangtin a feh vivo ding ti kan thei hrih lo. Zianghman rellawknak kan nei thei hrih lo. Kap hnih karlak ah kahdoawknak cawl dingin kan mipi pawl an kaihmi an thlah zalen ding hi kan tumtah zetmi pakhat a si ve. Kahdoawknak cawl dingin an kaihmi kan mipi pawl thlah zalen ding ti ih President Joe Biden ih a ṭongmi khal khatlam ahcun a diknak zawn khal a um ve, tiah Prime Minister Benjamin in a sim. Gaza hmunram sungah Hamas ralthuam kai pawl an cimihnak ding Prime Minister Benjamin in thungaithlak zetin ngaihtuahnak a nei rero nain kan mipi pawl an thlah zalen lo ih hi raldonak kan colhsan a si ahcun ruahnak nei lo minung ah kan cang ding. Cu lawng si loin kan mipi le kan ralkap a thitu pawl ih an thisen khal zianghman lo ah a cang ding, tiah Benjamin in a sim. Hi thu thawn pehpar aw in President Joe Biden cun a hmaisa bik ah Gaza hmunram sungih kahdoawknak colh ding, cu hnuah ralphawi an kaihmi pawl thlah zalen ding tiah thusuahnak thar a rak tuah. Hi thusuahnak a tuahmi ah Hamas pawl ih an cohlan a si ahcun Israel lam khal in an cohlang thei ve ko ding tiah America tlunlam hruaitu pawl in an zumnak an sim. Cuvek thotho in kahdoawknak a cem hnuah Hamas ralthuam kai pawl ziangtin kan thenhlim ding tiah nasa zet ih thuruahrelnak kan tuah a ṭul tiah an sim ve. Hi thusuah thar an tuahmi ah Israel tlunlam palai le America ramdang pehtlaihtu Minister Antony Blinken pawl thuruahrelnak an neihmi sungah himi thu pawl nan thlun a si ahcun Israel pawl in hmailam in nan kilhim awknak khalah nasa zetin hlawknak nan ngah ding tiah Antony Blinken in sim. Cuhleiah Minister Blinken, Israel Defense Minister Gallant, a cozah pawlkom sungih Minister Benny Gantz pawl thawn a fianhrel ih thuruahrelnak an tuahmi sungah Gaza hmunram sungah kahdoawknak colh ding, ralphawi an kaihmi an zaten suah zalennak ding, Gaza hmunram sungih ummi zate hrangah minung nunnak ruatin bomsannak pawl khal tuhlan nakin an bom thei sinsinnak ding ti pawl an rel tiah America ramdang pehtlaihnak zungpi sungih thusimnak nei theitu Matthew Miller in a sim. Cuvek thotho in Gaza hmunram sungih kahdoawknak colh ding thu ah Hamas pawl in lungkimnak an nei a si ahcun Israel lam khal in an cohlang thei ko ding tiah President inn rangpi sungih thusimnak nei theitu pakhat a simi John Kirby in a sim. Gaza hmunram sungah thungaithlak zetin kahdoawknak colh ding ih thuhla a suah rero lai ah a liamcia October ni 7 Hamas ralthuam kai pawl ih an kaihmi Israel mipi lak ihsin minung pali an thih thu Israel tlunlam ṭuanvo neitu pawl in nemhngetnak an nei. Gaza thlanglam Khan Yunis ah Israel pawl in operation an tuahnak sungah Hamas ralthuam kai pawl kut sungih a ummi Israel ralphawi an kaihmi sung ihsin minung pali an thi. Tui dinhmun ah an ruang pawl khal Hamas ralthuam kai pawl hnenah a um lai tiah theih a si. Ralphawi an kaihmi Israel minung pali a thitu pawl tla cu Nadav, Chiam, Oram, Amiram pawl an si tiah Israel ralkap pawl in nemhngetnak an tuah. Hamas ralthuam kai pawl in sualsuah in Israel ram an nor ih kahdonak an tuah hnuah Israel minung 1,200 lenglo an thi ih minung 251 pawl cu ralphaw ah an kai. An kaihmi minung 251 sung ihsin minung 105 pawl cu a liamcia November thla sungih an suah zalen zo thu Reuters thuthang pawl in June ni 4 sun ah an tarlang. Russia pawl ih air defense missile system an kap puak. Nitlaknak lam ram pawl ih an bomsammi hriamhrei hmangin Russia ram sungih air defense missile system pi pakhat cu kan siatsuahsak thei, tiah Ukraine ralkap pawl in an sim. Russia pawl ih S-300 tlunlam ralkhamnak ih an hmanmi kan kahnak ah meisa thawn a kang. Nitlaknak lam ram pawl ih an bomsammi ralkahnak hriamhrei pawl cu Russia ram sung tiang hman theinak an pek hnuah tuvek ih an hmannak a si, tiah Ukraine acozah pawlkom sungih hnaṭuan Irina cun amai social network sungah a zuk pawl thawn a tarlang ci. America President Joe Biden cun Ukraine ram le an ralkap hrangih an bomsammi ralkahnak hriamhrei pawl cu Russia ram sungah bikhiah nei in hman a sian hnu ih rei lo te ah tuvek ih kahdonak an tuah cihmi a si thu theih a si. Cu lawng si loin an ram rualpi ṭha Europe le ṭangkhawm ram pawl ih an bomsammi ralkahnak hriamhrei pawl khal Russia ram sungah hmang thei dingin thuruahrelnak an nei rero zo, tiah AP thuthang pawl in an tarlang. Tuidim hmun ih kahdo awknak an tuahmi sungah America pawl ih an tuahmi lamhla kah theinak rocket munitions an hmang maw hmang lo ti cu kan thei fiang hrih lo. Cu lawng si loin Russia ram sungih khuitawk bik ah an kap timi cu Ukraine ralkap pawl in thufiangfai simnak an tuah hrih lo. Hi thu thawn pehpar aw in President Volodymyr cun ralkahnak hriamhrei pawl Russia ram sungih hman in sian ruangah kan lungawi tuk, tiah President Joe Biden hnenah lungawinak a langter thu theih a si. Hi kahdo awknak thu ah Russia pawl cun kanmah in dotu Ukraine ram lawng si loin ralkahnak hriamhrei a bawmtu pawl khal in mawhphurhnak an nei. Curuangah hi ram pawl khal a ṭul a si ahcun lehrulnak kan tuah ding, tiah an sim. Ukraine ram pawl ih an hmanmi hriamhrei thu ah zingzoitu pawl cun hitin an sim. Thungai in America pawl ih an bommi ralkahnak hriamhrei pakhatkhat an hman a si ahcun tu ih an siatsuah theimi S-300 tla cu Ukraine ramri ihsin a hlat tuk lonak ih ummi a si thei. America pawl cun Ukraine an bomsammi ralkahnak hriamhrei tla cu kilometer 300 lenglo tiang kah theinak missile si loin kilometer 70 tiang kah theinak pawl lawng hman an siang, tiah Reuters thuthang pawl in June ni 4 sun ah an tarlang. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm theimi an si. Kan thuthang a cem tiang i rak ngaisaknak parah kan lungawi. Пизда.